Hnub no ces xaus 30, txhaum tshab pob hnub no. Cov coob coob no tab tom sib tw tua hneev. Nrad yog cov tub ntxhais hluas laim pob. Sib tw ntaus tub lub, sib tw nce npa tag lawm ces hnub no sib tw tua hneev lom zem tiag tiag. Koj los tas dab na. Siab zog, siab zog, yuav tau tiag. Yog ho los tsom yeeb cab xwb. Tus zog, tus zog cia tshuab ntawm. Hnub no tsis tau diam li xwb. Tej zaum nyob yus tej txav kom tej zaum lawm, yus txav los ob sab nej txhob mus hov. Niam tuaj cas. Ces qiv neev mas peb pub nyias qiv nyias pab xwb na, peb tsis pub ho qiv pab ua li. Teev ntxawm npaj na, teev ntxawm npaj, tsiaj tsiaj tuaj tas kom teev ntxawm na, mas yuav tso pab peb. Lub pab ob no nej rov qab tseem lam neev li ntau, hais twb yog cov nej tiav lawm. Tua diam no mas txawv kav li ces tsab rau. Koj ko mas tua yoov raug tiag tiag xwb. Kuv tsis kuv qi rab no tua ntawd yog ib twv lawm. Paub zog paub zog, twb tsis paub tso siab zog. Tua dua, tua dua, sij hawm muaj ntau. Tag li xav tej tus nyab no. Qhov zam txim, qhov zam txim. Cov nyuam, peb saib cov nyuam. Muaj. Xub yam li tus zoo hov na. Qhuav tus xub xa xub tsis zoo a. Koj nyob tom lub tom ko, los hais li. Koj neev npom liab dua ntais. Nkag zej zog. Tsab me me no. Qe npam hauv. Txawm siab siab puas saum u thiab lauj. Tus tsom zoo txoj hlua tua teb txoj hlua. Tsis cov mas tu siab neev no.